Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Сергей Меняйло федта ног телемӕсыджы арӕзтад. Куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц фидӕны аз сӕрды. Регионы сӕргълӕууӕг йӕ балцӕй разыйӕ баззад ӕви нӕ. Тӕккӕ рӕстӕг афтӕ ӕмӕ дохтыртӕ дӕр нӕ фаг кӕны нӕхи больницӕйы ӕмӕ адон нын тынг ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй ӕмӕ дохтыр нӕм чи бацӕуа, иуӕй-иу хъӕутӕм дӕр нӕй ӕмӕ. Низ рагагъоммӕ раиртасын ӕмӕ дохтыры амынддзинӕдтӕ райсын ныр фенцондӕр. Цӕгат Ирыстоны фӕзынд фыццаг бынат ивгӕ поликлиникӕ. Ацы концерттӕм рагӕй цӕуын мӕ сабибонтӕй мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ оркестр сезон сӕхгӕдта концертӕй. Оркестры репертуары уыд ӕрмӕст ирон зарджытӕ. Концерты бацархайдтой нӕ республикӕйы зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Сергей Меняйло сбӕрӕг кодта ног телевизион мӕсыджы арӕзтад. Ныридӕгӕн ӕххӕстӕй монтаж кодтой фыццаг рӕнхъ. Арӕзтады бӕрзӕнд уыдзӕн 202 метры, йӕ уӕз та 1400 тоннӕйы. Конструкцийы ӕмбырд кӕнынц тагъд. Специалисттӕ ӕххӕстӕй сбӕрӕг кодтой кусӕнгарзы ӕппӕт хӕйттӕ, стӕй кӕм баиу вӕййынц, уый дӕр уыцы бынӕттӕ. Телемӕсыг эксплуатацийы раттынмӕ хъавынц 2003 азы кӕронмӕ. Сӕвӕрдзысты дзы телеуынынады ӕмӕ радиохъусынады антеннӕтӕ, алыгъуызон станцӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр кусӕнгӕрзтӕ. Уым та уыдзысты сигналисӕг комплекс ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Зӕронд мачтӕй хъысмӕт дӕр ныридӕгӕн у бӕрӕг. Ног телемӕсыг ӕппӕтхъомысӕй куы скуса, уӕд зӕронд мачтӕ райхалдзысты. На сегодняшний день два яруса закончены. Есть еще порядка трех ярусов оборудования, которое уже прибыло, которое сложно, которое готово для монтажа. Ну вот буквально сейчас геодезисты проверят вот эти окончательные стандарты. Если они соответствуют, мы надеемся, что они соответствуют уже, то начнется дальнейшее строительство. В таком режиме мы, надеюсь, что в следующем году примерно в это время увидим законченное строительство. Республикӕйы социалон-экономикон ӕмӕ ӕхсӕнадон политикон цардимӕ баст уынаффӕтӕ, стӕй закъонӕвӕрынадмӕ бахӕссинаг ивддзинӕдтыл ныхас цыд республикӕйы хицауады ӕмбырды. Ацыд премьер Дзанайты Барисы разамындӕй. Ӕмбырды райдиан фӕнысан кодтой кадрты ивддзинӕдтӕ. Цӕгат Ирыстоны ветеринарийы управленийы разамонӕджы хӕдивӕгӕй нысангонд ӕрцыд Джусойты Майран. Ӕмбырды ныхас цыд спорты райрӕзтыл дӕр. Афтӕ Рахизфарсы районы муниципалон исбонадмӕ радтой сӕрмагонд гӕрзтӕ спортивон фӕзтӕ саразынӕн. Уый физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзты ӕмӕ спорт норма жизни программӕты фӕлгӕты. Хицауады сӕрдар фӕнысан кодта ӕнӕниз цардуаг парахат кӕныны ахадындзинад. Профилон министрадмӕ фӕсидт ӕппӕт федералон ӕмӕ паддзахадон проекты архайын. Создание на территории нашей республики современных спортивных объектов, это спортивные площадки, спортивные комплексы, оснащение их хорошим современным оборудованием. Сегодня эта работа должна быть у нас в приоритете. Так что прошу и Министерство спорта нашей республики в дальнейшем активно работать, участвовать во всех национальных проектах, во всех федеральных программах, чтобы эта работа динамично развивалась. Хъӕууон хӕдзарады министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй хъӕууонхӕдзарадон фӕлхасгӕнӕг кооперативты материалон-техникон бындур рапарахат кӕнынӕн грантты дӕттыны фӕтк аивта. Ныр программӕйы уӕлтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты ӕмӕ йын ис фылдӕр гӕнӕнтӕ. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, къабазы кусджытимӕ хъӕуы ӕмбарынгӕнӕн куыст кӕнын. Цы ххуысӕй сын ис спайда кӕнын, уый хъуамӕ зоной фидарӕй. Поддержка агропромышленного сектора на территории нашей республики – это приоритетная наша задача. Сегодня очень много механизмов поддержки федерального уровня, также много механизмов поддержки и нашего регионального уровня, поэтому максимально разъяснительная работа должна быть с бизнесом. Все наши аграрии должны понимать, какие все формы поддержки у них есть. А это залог качественной продукции на продовольственных полках наших магазинов. Дохтыры ӕркаст ацӕуын, ӕмбӕлгӕ амынддзинӕдтӕ райсын, уыимӕ бынаты лӕвар анализтӕ раттын. Республикӕйы цӕрджытӕн ныртӕккӕ фадат фӕзынд нырыккон бынат ивгӕ медицинон комплексы лӕггӕдтӕй спайда кӕнын. Поликлиникӕ ӕрбынат кодта Алагиры районы. Дыууӕ къуыримӕ специалисттӕ ӕркастысты цалдӕр сӕдӕ адӕймагмӕ. Уый ӕрмӕстдӕр Дзуары хъӕуы. Бынат ивгӕ медицинон комплексы пайдадзинады тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дзуархъӕуы цӕрджытӕ бынативгӕ медицинон комплексмӕ райсомӕй цӕуын райдыдтой, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, йӕ рад кӕмӕн ӕрхӕццӕ вӕййы, уый дохтырмӕ бахизы. Неврологу какие жалобы, что вас беспокоит? Хӕдарцаты Хъазантемыр ӕмӕ Зинаидӕйӕн ӕхсызгон у, Алагирмӕ сӕ дохтырмӕ цӕуын кӕй нал хъӕуы, уый. Специалистты ӕххуыс райстой ам бынаты. Бессонница беспокоит. И аппетита что-то такого у меня нету. Вот, уважаемый доктор, вы пришли мы посоветоваться. Надо народ обследовать, кто-то своей болезни, может быть, заметит вовремя. Ам ис дохтырты ӕркаст ацӕуын, анализтӕ лӕвар раттын. Комплекс ифтонггонд у нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Специалисттӕн дзы ис фондз кабинеты. Дохтыры ӕххуыс райсынмӕ фылдӕр цӕуынц карджын адӕм. Бонмӕ комплекс бабӕрӕг кӕнынц 40 пациенты. Алы рынчынӕн дӕр ис бар, цӕмӕй йӕхи спроверкӕ кӕна. Кӕнынц нӕм анализ, цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, уыдон нӕм ис махмӕ скӕнӕн. Бон 30 адӕймаджы мах ауадзӕм, махӕн уый зын нӕ вӕййы. Нӕ бон цы у, рынчынӕн уымӕй ӕххуыс кӕнӕм. Бынативгӕ поликлиникӕ Ирыстоны сӕрды райдиан фӕзынд. Ацы хъуыддаджы республикӕйы разамынд спайда кодта Новгороды областы фӕлтӕрддзинадӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ бакуыстой бынативгӕ поликлиникӕйы балцвӕдыл. Медицинон комплекс ныридӕгӕн уыд Михайловская ӕмӕ Майрӕмададжы. Рынчынтӕн хос у, дынджыры хос у. Уымӕ ма абоны бон махӕй иуылдӕр ӕмбарӕм, адӕм ӕмхуызон нӕ сӕрынч. Чидӕр джы мӕгуырдӕр у, чидӕр джы хъӕздыгдӕр у, кӕмӕндӕр хӕдзары бинонтӕ ис, сӕулай баласой, цӕмӕй рынчындонмӕ бахауа, мӕн рынчындоны алчидӕр скӕной. Кӕмӕндӕр та уавӕртӕ не сты. Мӕ ус уавӕртӕ кӕмӕн не сты, вот хӕудонӕн у хосы хъуыддаг дынджыр ӕххуыс. Адӕм дзы бирӕ цӕуынц, уый тыххӕй мӕ хӕдзары дард нӕу, мӕ рацӕуынц мӕ зӕрдӕ уыдон анализтӕ раттынц, УЗИ дӕр сӕ фенц, кардиограммӕтӕ дӕр скӕнынц. Тынг ӕххуыс у махӕн районӕн. Мӕ дарддӕр цӕудзыстӕм, нӕхӕдӕг дӕр ма хъуыды кӕндзыстӕм, мах дӕр нӕ куыст фӕхуыздӕр кӕнӕм. Мӕ дарддӕр цӕудзыстӕм, хъӕутӕм дӕр дард ацӕудзыстӕм, хохмӕ дӕр. Мӕ дзӕбӕх кӕсдзыстӕм уӕд адӕммӕ хуыздӕр, ноджы хуыздӕр. Уый тыххӕй мӕ тӕккӕ рӕстӕг афтӕ мӕ дохтыртӕ дӕр нӕ фаг кӕны нӕхи больницӕйы, мӕ адон нын тынг ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй мӕ дохтыр нӕм чи бацӕуа иуӕй-иу хъӕутӕм дӕр нӕй, мӕ уый тыххӕй мӕ адон куы рзилой тӕккӕ хъӕутыл, уӕд махӕн дӕр тынг пайда у. Бынативгӕ медицинон комплекс Дзуарыхъӕуы фӕци дыууӕ къуырийы. Уыцы рӕстӕгмӕ медицинон ӕххуыс райстой 400 адӕймагӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ специалисттӕ сты Суададжы, дарддӕр ацӕудзысты Цраумӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы 516 мин адӕймагӕй фылдӕрӕн фадат ис сентябры схъӕлӕс кӕнынӕн. Цӕгат Ирыстоны парламенты ӕвдӕм расидты депутатты, стӕй бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм ӕвзарӕн кампани райдыдта дыууын дыккӕгӕм июны. Центрон ӕвзарӕн къамисы цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Кандидатты бӕрцӕй фыццӕгтӕ разындысты Раст Уӕрӕсе, Патриоттӕ, Рӕстдзинады сӕрыл зӕгъгӕ партийы уӕнгтӕ. Гӕнӕн цы 105 адӕймагӕн уыд, уыдонӕй номхыгъды ис 100. Ӕртӕ партийы баиу сты ивгъуыд аз, ахӕм хуызы фыццаг хатт архайдзысты ӕвзӕрстыты. Ныртӕккӕ рӕстӕг ис, ӕмӕ уал бӕрӕг кӕнынц кандидатты документтӕ. Подпишут заявление о согласии баллотироваться от нашей партии, еще раз проверят данные. Я думаю, еще дня два вот нашей работы, и мы планируем уже в пятницу подать документы в ЦИК на рассмотрение. Хъуыддаджы парти та фыццаг бацӕттӕ кодта кандидатты номхыгъд Цӕгат Ирыстоны парламенты депутатты ӕвдӕм расидтмӕ. Центрон ӕвзарӕн къамис уал дзы ныридӕгӕн сфидар кодта 69-ы. Ныр уал ӕмбырд кӕнынц къухфыстытӕ, адӕм сӕм цы цӕстӕй кӕсынц, уый базоныны тыххӕй. Ӕмгъуыд сын ис 27 июльмӕ. У нас 8 столов сборщиков, и на каждом столе у нас происходит видеозапись. То есть Мы сделали все для того, чтобы у специалистов, которые будут определять достоверность подписи, не было никаких сомнений в том, что именно данный гражданин оставил свою подпись. Около 3000 подписей в поддержку политической партии «Партия дела» для участия в выборах в парламент Республики Северная Осетия Алания. Республикӕйы парламентмӕ депутаттӕм кандидатты номхыгъд снысан кодтой ӕмӕ Центрон ӕвзарӕн къамисы сфидар кодтой Уӕрӕсейы Либералон-демократон партийы регионалон хайады дӕр. Либерал-демократтӕ разӕнгардӕй цӕттӕ кӕнынц сентябры ӕвзӕрстытӕм. Работа идет с юристами, разрабатывается единый стандарт для наших наблюдателей. Стандарт для чего? В случае выявления определенных нарушений, в случае выявления определенных неправомерных действий со стороны членов участковой избирательных комиссий, чтобы, не теряя времени, быстро это оформить, подать свою жалобу в соответствующие органы. Для этого сейчас работает группа юристов вместе, консультируясь с московскими нашими коллегами. Ну и параллельно ведется подготовка наших наблюдателей, которых тоже немало. Кандидатты хсӕн ис алы дӕсныйӕдты минӕвӕрттӕ, ахуыргӕндтӕ, ахуыргӕнджытӕ, аразджытӕ, хуымӕтӕг фӕллойгӕнджытӕм сӕ номхыгъды уӕлдай ӕргом аздӕхтой парти Родина-йы. Ам кандидаттӕ сты алы кары ӕмӕ алыхуызон дӕсныйӕдты специалисттӕ. Хӕстӕгдӕр бонты ма сӕ хъӕуы Центрон ӕвзарӕн къамисы документтӕ ныффидар кӕнын ӕмӕ календармӕ гӕсгӕ тематикон пълан бакусын. Связанным, естественно, с действующим законодательством, которое будет предполагать наши действия до дня выборов. То есть будем предусматривать и вопрос, связанный с подготовкой агитационных материалов, вопросы, связанные с правовым регламентированием нашей деятельности, когда, что мы должны представлять еще. Цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ цӕуынц Иугонд Уӕрӕсейы дӕр. Ӕвзӕрстыты агъоммӕ программӕйы презентаци снысан кодтой августы ӕмбисмӕ. Йӕ райрӕзтыл та ныхас цӕуы ныртӕккӕ. Программӕ ӕнцайдзӕн республикӕйы цӕрджыты хъӕппӕристӕ ӕмӕ хъуыдытыл. Кандидатты номхыгъд уал снысан кодтой. Центрон ӕвзарӕн къамисы ныффидар кӕнынмӕ документтӕ балӕвӕрдтой. Запланированный семинар для сотрудников наших местных отделений и сотрудников регионального исполкома, где мы обсуждаем основные направления, новеллы, которые появились у нас в законодательстве, то есть работу наблюдателей, то есть сейчас будет, мы будем обсуждать, как мы будем подбирать наблюдателей на избирательном участке, кто этим люди могут быть, кто не могут, какие ограничения есть. То есть определим график обучения наших наблюдателей, проработаем все вопросы. Центрон ӕвзарӕн къамисмӕ кандидатты тыххӕй документтӕ балӕвӕрдта Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийы Цӕгат Ирыстоны хайад дӕр. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц гӕххӕттытӕн разыйы дзуаппмӕ. Уӕдмӕ та уал партийы уӕлдай ӕргом здахынц хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕм. Потом через пару дней ЦИК соберется на свое заседание и объявит или о регистрации, или о нерегистрации. Но да, я думаю, что в отношении нашей партии все будет нормально, потому что документы в полном объеме нами подготовлены, то есть очень скрупулезно все это делалось, готовилось. Ӕвзӕрстыты агъоммӕ куыст кӕндзӕн ноджы цырендӕр. Фӕлӕ разынд ахӕмтӕ ӕмӕ йӕ тыхтыл ӕгӕр чи баууӕндыд. Коммунистон парти Уӕрӕсейы коммунисттӕ кандидатты номхыгъд сфидар кӕнын сӕ къухы нӕ бафтыд. Федералон закъонады домӕнтӕ кӕй нӕ сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны ӕвзарӕн кампанийы фыццаг хатт архайдзысты ног адӕм. Партийӕн регионалон хайад нӕй, уымӕ гӕсгӕ кандидатты номхыгъд сбӕрӕг кӕндзысты Мӕскуыйы. Партия уже выдвинула свой список. Выдвинула она его Центральным советом партии. Значит, мы его подали в Центральную избирательную комиссию. Наш список сформирован. Теперь идет активная работа по сбору и проверке документации на каждого кандидата, который мы планируем в ближайшие дни передать в Центральную избирательную комиссию для того, чтобы мы могли зарегистрировать наш партийный список. Центрон ӕвзарӕн къамис куыддӕр ӕппӕт номхыгъдтӕ дӕр сфидар кӕна, уый фӕстӕ райдайдзӕн регистраци. Фӕндзӕм августмӕ нысангонд ӕрцӕудзӕн партийы кӕронбӕттӕн номхыгъд. Уыдоныл сентябры хъӕлӕс кӕндзысты ӕвзарджытӕ. Наши избиратели его оценили как удобный. Ну, в любом случае, всегда лучше иметь право выбора. И в этой части тоже. Двухдневное голосование, конечно, сложнее с точки зрения подготовки и работы участковых избирательных комиссий, но однозначно удобно для избирателей. 516 000 адӕймагӕн фадат уыдзӕн ӕвзӕрстыты бацархайын Цӕгат Ирыстоны. Иу депутаты мандатыл тох кӕндзысты аст адӕймаджы. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ фӕззӕджы политикон сӕйраг ерысы уӕлахизмӕ фӕндагыл бирӕ цӕуджытӕ уыдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ оркестр сезон сӕхгӕдта концертӕй. Ӕрбацыдысты йӕм республикӕйы культурӕ ӕмӕ ахуырады къабӕзты минӕвӕрттӕ. Оркестры репертуары уыд ӕрмӕстдӕр ирон зарджытӕ алыхуызон жанрты. Концерты бацархайдтой нӕ республикӕйы зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Даураты Эдуард, нӕ республикӕйы сгуыхт артист Собиты Станислав, ӕппӕтадӕмон музыкалон фестиваль ӕмӕ зарӕггӕнджыты конкурсты уӕлахиздзаутӕ Дулаты Дзамболат ӕмӕ Цыбырты Шота. Концерты райдианмӕ бирӕ нал хъӕуы. Фӕскулисты музыканттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Алцыдӕр хъуамӕ уа ӕнӕаипп. Уӕлдай ныфсы хос сын у, маэстро сӕ цуры кӕй ис, уый. Гӕздӕнты Булат ам алкӕмӕн дӕр хионау адджын у. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сценӕмӕ рахизыны размӕ оркестранттӕн амындзинӕдтӕ нал фӕдӕтты. Дӕлӕ кусгӕ куы фӕкӕнӕм, уӕд алцыдӕр уӕд вӕййы. Ам хъуамӕ кусой тынг хорз. Уже дзы рӕдыдтытӕ йедтӕ хъуамӕ ма уа. Уӕдӕ кӕцы оркестр йеддӕмӕ ӕнӕхъӕн Северный Кавказ нӕй, никӕм ис ахӕм оркестр. Мах цӕгъдӕм кӕсӕджы музыкӕ дӕр, цӕцӕн-мӕхъхъӕлы музыкӕ дӕр, адыгейты, адыгейская музыка, иууылдӕр цыдӕриддӕр ис Северный Кавказы, Цӕгат Кавказы уыцы уацмыстӕ. Уымӕн ӕмӕ уым оркестртӕ йедтӕ нӕй. Зӕрдӕйы мидтыхст алы равдысты размӕ дӕр вӕййы. Дирижер Къуымӕриттаты Тенгиз куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕ уымӕй гӕнӕн нӕй, афтӕмӕй музыкӕйы ахорӕнтӕ хъӕздыгдӕр рауайынц. Выступление – это всегда нервы. У любого из оркестрантов, из там, 30 человек, у каждого каждый это переживает по-своему, но нервничают все. Естественно, это все отработано давным-давно. Это, для этого у нас есть репетиции каждодневные. А именно до оркестра, до концерта, вот за закрытыми кулисами мы просто пытаемся собрать оркестр. Это эмоционально перед первым номером всегда, чтобы не было нервов лишних. Нервы были направлены в нужное русло. Сахат ӕмӕ ӕрдӕджы дӕргъы зӕрдӕмӕхъаргӕ зӕлтӕ, ирон композиторты классикты уацмыстӕ, се хсӕн куыд зынгонд, афтӕ фӕстаг рӕстӕг арӕх фехъусӕн кӕй нӕй, ахӕмтӕ дӕр. Мы все-таки с каждым концертом стараемся менять, обновлять репертуар, учить новые произведения. Если не оркестр, то как минимум солисты учат новые произведения и выносим их на суд. Сценӕйыл авд солисты, ӕхсӕз зарӕггӕнӕджы ӕмӕ фӕндырдзӕгъдӕг, партитурӕтӕн сӕ фылдӕр хай Гӕздӕнты Булат йӕхӕдӕг ныффыста. Ацы концертӕй адӕмон инструментты националон оркестр сӕхгӕдта сезон. Фӕстейӕ аззадысты республикӕйы музыкалон скъолатӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзӕртты концерттӕ, стӕй Санкт-Петербурджы гастрольтӕ. Национ музыкӕйы изӕр ӕрбамбырд кодта ӕнӕхъӕн зал. Аивадуарзджытӕ се хсызгон ӕнкъарӕнтӕ не мбӕхстой. Ацы концерттӕм рагӕй цӕуын мӕ сабибонтӕй мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, мӕ зӕрдыл ӕмбӕлынц ацы зарджытӕ иууылдӕр. Мӕ сабибонтӕ ӕрхъуыды кӕнын, стӕй та уарзондзинад тыххӕй дӕр бирӕ ӕнкъарӕнтӕй. Оркестр та цыбыр улӕфты фӕстӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн йӕ аивадуарзджытӕм, цӕмӕй та сӕ ногӕй сцымыдис кӕна ирд музыкалон уацмыстӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Стӕлф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.